Timor-Leste daudaun ne'e enfrenta hela mina sona folin sa'e, ho folin ne'ebé aumenta, halo povu kbiit-laek sira komesa preokupadu no halerik, basá la iha ona kbiit atu sosa hodi konsumu. Relasiona ho asuntu ne'e, GMN prepara ona pakote informasaun ida, tuirmai ita akompaña hamutuk. Ida-ne'e ba 95, ida-ne'e ba 9 dolar. Kalau ida-ne'e uluk antes ne'e sa'e 50 sen, agora sa'e ba 70. 50 sen. Agora sa'e ba 70. Oh, tá, di'ak. Timor-Leste ameasadu krize nesesidade bázika iha merkadu. Hanesan mina sona, daudaun ne'e folin sa'e maka'as, tanba ita sei depende ba nasaun seluk. Governu tenke foti medida ba situasaun sira-ne'e. Hodi nune'e, grupu balun labele halo espekulasaun presu hodi hetan lukru iha situasaun ida-ne'e. Folin mina sona ne'ebé sa'e maka'as hanesan problema globál, nune'e implika ba folin mina sona iha Timor-Leste mós sa'e. Sasán nesesidade bázika folin sa'e ne'e la'ós akontese de'it iha Timor-Leste, maibé akontese mós iha nasaun viziñu Indonézia. Ho problema ne'ebé akontese sasán folin sa'e, tanba daudaun ne'e mundu hasoru hela problema pandemia COVID-19, no mós funu entre nasaun Ukránia ho Rúsia, tanba ne'e folin nesesidade bázika sa'e, liuliu mina sona iha Timor-Leste. Enkuantu ho problema refere halo povu kbiit-laek sira daudaun ne'e komesa preokupa no halerik ba folin mina sona ne'ebé loron ba loron folin aumenta, ho ida-ne'e povu susar atu hetan osan hodi sosa mina sona. Ami osan la iha. Ami povu ki'ik tan, ami-nia han hira mak bá eskola, huru hira mak selu kareta, huru hira mak ami sosa sasán, ami sosa labele. Ami povu ki'ik tan. Bele ami bá la mós osan ne'e ne'ebé. Agora ita-boot, ita-boot ne'e tenke kontrola netik para povu sasán ne'e folin tun uitoan. Ami sosa labele ne'e. Ami povu terus ne'e, terus dala ida bá. Terus ne'e, terus bebekir ne'e huru halo saida. Agora boot sira hanesan ne'e kontrola, ami husi de'it boot sira mak tenke kontrola sasán ne'e folin tun uitoan. Ami povu kiak ne'e. Terus ne'e, terus dala ida bá di'ak. Agora terus ne'e be tinan ba tinan ba terus nafatin. Boot sira mak, boot sira troka ba ida, boot sira troka ba ida, hetan di'ak nafatin. Ami povu aat hela nafatin. Ami hakarak de'it sasán folin mak tun. Buat hotu-hotu ami hakarak sasán folin tun para ami povu sosa netik para ami-nia oan sira hodi bá eskola. Rua-han ami rai, rua-han ami tama ami-nia oan sira bá eskola, sa'e kareta. Kareta agora, kareta ema ida kuarter, 15 sen. Depois osan ne'e ne'e, osan la iha. Fa'an sasán ema la hola. Ho folin mina sona ne'ebé sa'e, negosiante sira fila liman mós preokupa, tanba sira la iha kbiit hodi sosa, obrigadu sira tenke fa'an mina ho marka seluk ne'ebé folin baratu. Agora be sa'e aas liu mak mina ne'e de'it. Só be mina agora uluk ami fa'an ba be 65, sa'e ba be 6 dolar, ba be 7 dolar, 7 agora ba 75, agora ba 4,5 ba 9 dolar ona. Be folin ba foos ona sei normál uitoan. Agora sei sa'e foos ona sei sa'e ba be. Ami foti 25 kilo ne'e agora sa'e ba 13,50 sen, 13 kuarter ami sei fa'an ba 14, 14,50 sen. Ne'e folin sei normál uitoan. Só sa'e maka'as mak mina ne'e. Oke, mantolun, mantolun mak agora uluk 45, kaixeira 45. Agora ne'e mak sa'e ba 50 resin, sa'e ba 60 mak agora la fa'an. Komunidade kontinua halerik tanba Timor-Leste ukun-an tinan 20 ona. Maibé, sira sei nafatin moris iha situasaun ne'ebé difisil. mak foti osan husi Estadu nian atu buka moris. Depois mak hanesan governu sira halo ida hanesan ne'e, ami bobon hanesan triste tebes ba buat folin sa'e ne'e. Agora ami atu sustenta ami-nia uma laran halo sá, ami lori ba selu osan kréditu Estadu halo sá. Ai, ida mak hanesan ami ne'e triste liu, bobon triste liu tanba ida-ne'e. Agora hanesan daudaun ami fa'an ami-nia sasán. Uluk ne'e ita hatete katak ona dehan, ita lori pregu manán ukun-an. Agora ita lori pregu para ita manán ukun-an, ita unda fali ema husi rai seluk, mai okupa rai hotu, okupa toko boboot sira-ne'e, hanesan sasán husi ita Timor nian, hatama hotu iha toko. Entaun fa'an ami-nian sé mak atu sosa. Ida mak ami hanesan triste tebes ho ida-ne'e. Ne'ebé hanesan daudaun agora, hanesan daudaun ita atu pemilu ne'e. Barak lakohi ta, barak liu mak lakohi tuir pemilu tanba ida-ne'e. Sira dehan hanesan ita hili boot mós, hanesan de'it. Ita terus demais. Ne'ebé tanba ema barak hanesan ne'e ona. Ne'ebé ami-nia preokupasaun hanesan ne'e. Ne'e mak ami-nia lia tatoli meno ba governu, hanesan karik mak hanesan governu. Hanesan bainhira governu, lori bobo sai governu, lori bobo mak atu ita-nia maluk sira ne'ebé ke tuur iha ne'ebá, tenke haree buat sira para hadi'a ba bobo nia moris agora nian. Wainhira mina no manu-tolun folin seidauk sa'e, Armanda Fátima Vidigal sei konsumu mina ho manu-tolun, maibé hafoin folin mina ho manu-tolun sa'e, nia la iha osan hodi sosa. Sosa mak sosa ho ida be sei folin baratu. Maibé selain iha karun ne'e ami la sosa. La sosa. Mina mós hanesan, se karun ne'e ami la sosa. Ami han mak hanesan ne'e ona. Han mak ida han da'an de'it ona. Tanba mina karun de'it. Timor-Leste sei la halo buat ida, tanba Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé depende liu ba sasán importasaun no la'ós nasaun ne'ebé prodús rasik. Ne'ebé ha'u hanoin presu ne'e maka'as tan kalau bá to'o iha kios. Ita labele persalahkan ita-nia bisnis sira ne'ebé kios ne'e. Tanba hotu-hotu ne'e servisu ho hanoin ida atu hetan lukru. Mezmu kadang ema seluk ne'e imajinasi hanoin katak ema sira bisnis ne'e aproveita situasaun ida hanesan ne'e, ne'e la'ós. Ne'e ami hatete fó sai katak emprezáriu ka businessman sira la'ós aproveita. Situasaun ida ne'e globál, mundu. Ne'e mak akontese agora. Ami ne'e sosa fali de'it iha ita-nia ne'e. Só mina hanesan ami-nia iha ne'e mak sira ne'ebé ke iha ne'e, ne'e mina nia folin memang sa'e. Indonézia sei la fó mina mai Timor-Leste, tanba tuir informasaun ne'ebé ke ami hetan husi Fortuna Lorosa'e, katak nia sosa tiha ona sekitar 35 kontener, selu hotu ona, só ke mina labele mai. Tanba Indonézia la fó sai mina. Ne'e duni ami husu para ita-nia governu servisu maka'as, halo nusá mak ita-nia prodús mina ne'e bele, ita bele uza. Tanba uluk, ha'u fiar katak ema uluk ne'e la'ós hanya harapkan Bimoli de'it mina mai husi liur. Maibé alternatif seluk ne'ebé ke bele ita halo, ne'e duni. Hanesan foin daudauk ami ho CCITL enkontru, ami husu para sábadu, domingu ne'e, loloos ne'e portu ho aeroportu ne'e hanesan labele taka. Tanba portu, se portu mak sasán tama iha kinta, sesta halo prosesu la hotu, sábadu sira la servisu. Entaun sábadu ne'e, domingu, segunda, sasán ne'e tarde tiha ona iha ne'ebá. Ida-ne'e nia birokrasia. Agora, seidauk tan, impostu ninian ne'e, nia lala'ok mak dívidas ne'e, certidão de dívidas. Loloos kompañia hanesan ami-nian ne'e, ne'e la'ós kompañia ida be kaer surat-tahan lori la'o de'it para aban bainrua atu taka. Ninia impostu ne'e sebenarnya la'ós problema ida. Agora, dívidas sei mate iha sesta, entaun sesta ne'e foin prosesu sei labele sai. Agora segunda sasán ne'e tarde ona. Ne'e problema boot ida. Ami husu para dívidas ne'e kalau bele hasai, sira sura mós ninia válidu ne'e, labele halo mate, ninia válidu ne'e monu iha sesta ho sábadu. Agora, ninia problema mak ne'e. Se mate iha sesta, ami labele halo prosesu iha kuarta ho kinta. Tenke hein to'o nia loron saida ne'e mak foin prosesu. Agora ita prosesu ohin loron labele foti. Ami husu para governu atu tau matan ho ida-ne'e, ne'e haree ho didi'ak. Tanba buat ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e mak aumenta malu, hodi to'o iha sasán nia folin hodi bele sa'e. Folin sasán nesesidade bázika sa'e hahú iha fulan Janeiru to'o fulan Marsu ne'e, husi porsentu 20 to'o porsentu 50 liu, tanba ho sasán folin ne'ebé sa'e la'ós iha Timor-Leste de'it, maibé mai kedas husi nasaun importadór. Ha'u haree ba iha estatístika ne'e, haree ne'e aas liu maka 6%. Signifika katak saida? Signifika katak sasán ne'e husi importa husi ne'ebá, sa'e kedas husi ne'ebá mai. Ezemplu, mina ba te'in. Ne'ebé ke ohin loron, uluk iha Janeiru la sala ne'e ha'u sei lembra hela, 5,75 centavos ba 5 litros. Mas agora ne'e ba 8,5 centavos. Nia sa'e kuaze 47%. Depois ida-ne'e liga ba saida, liga ba importasaun, liga ba fatin ne'ebé ke saida, liuliu husi Indonézia, akompaña mós, ha'u mós akompaña hela, katak husi ne'ebá ne'e, sira-nia per litro ne'e hira 22.000 ba iha osan rupiah. Signifika katak 2 dólar kada litro. Se ita 2 dólar kada litro, multiplika ba iha 5 litro ne'ebé ke agora ne'e fa'an ba 8,5, ne'e 10 dólar ona. Kestaun ida-ne'e be ami-nia ha'u ko'alia ne'e katak sasán ne'e sa'e la'ós mai to'o iha Dili ka Timor-Leste mak sa'e, maibé husi ne'ebá kedas sa'e. Só ida-ne'e informasaun ne'ebé ke ami bele fahe. Inklui mós mantolu ho sira seluk. Ida-ne'e ami bele fahe informasaun ne'e. Durante ne'e, Timor-Leste depende liu ba sasán importasaun husi nasaun seluk, nune'e, tuir dadus peskiza, tanba konsumidór rekoñese katak, hahú husi fulan Dezembru to'o ohin loron, folin mina sona sa'e no nesesidade bázika sira seluk mós folin aumenta. Saida mak nu'udar asosiasaun ne'ebé reprezenta konsumidór sira bele bolu atensaun. Liuliu atensaun ba iha parte autoridade kompetente sira, liuliu ba iha Estadu. Tanba ita-nia problema mak ne'e. Ita-nia produsaun doméstika ne'e, rai-laran ne'e la natoon para atu bele halo balansu ba iha importasaun. Ne'e duni to'o ona tempu mós tenke haree ba oinsá mak bele hasa'e produsaun. Produsaun, liuliu produsaun parte mina nian, produsaun parte produtus de bens konsumu sira hotu. Atu nune'e bele halo balansu ho importasaun ne'ebé ke ita dependénsia, kuaze ke persentajen ne'ebé boot tebes, ita dependénsia loos ba iha importasaun husi rai-liur. Ida-ne'e afeta boot liu, ne'e afeta maka'as liu ba konsumidór sira ne'ebé. Primeiru, nia rendimentu ekonómiku ne'ebé la ki'ik, asesu ba merkadu ladún, podér de kompra mós la sufisiente, ida-ne'e afeta liu ba konsumidór sira. Tanba problema sosiál, ekonómiku ne'ebé ke ita enfrenta iha tinan tolu nia laran. Desde ke inísiu de krize pandemia ne'e, ami sempre bolu atensaun para aposta iha hasa'e produsaun. Entaun, ne'e para bele halo balansu, la'ós ba ita troka loos importasaun, maibé bele halo balansu iha produtu de substitutu. Por ezemplu, ita hasa'e iha mina-nuu, tenke fó, por ezemplu, ami apelu para subsídiu ba produsaun, subsídiu ba produsaun, labele ida subsídiu de'it, maibé subsídiu ba produsaun. Di'ak hanesan, ba agrikultór sira para hasa'e sira-nia kbiit iha, hasa'e produsaun ba oinsá prodús mina-nuu. Ida-ne'e Estadu tenke haree ida-ne'e. Para atu nune'e bele responde ona ba nesesidade, parte balu hosi dependénsia ba importasaun. Tendensialmente, ho situasaun sira hanesan ne'e, normalmente espekulasaun iha merkadu iha, maibé ita iha mekanizmu de kontrolu ida ke ne'ebé média mós sempre iha akompaña, sidadaun sira rasik, konsumidór sira rasik, iha situasaun sempre complain direta ou liuhosi média sosiál, autoridade reguladora hanesan AFS, autoridade inspesaun hanesan parte husi komérsiu nian mós akompaña permanente hela, ne'e duni husu nafatin para se sidadaun sira mak hetan espekulasaun folin iha merkadu, bele halo complain, bele mai tan ne'e, bele ba komérsiu, bele ba AIFAESA, tanba ita iha lei de preços justos. Preços justos ne'e hanesan ba distribuidór sira ka, ba sira ne'ebé retailista ka grosista sira-ne'e, espekulasaun ne'e labele liu, presu ne'e iha limite ona, labele liu 20%. Se liu 20% berarti nia komete ona infrasaun ka koima, ne'e duni ne'e se autoridade reguladora sira mak hetan, inspesaun mak hetan, ne'e sansaun. Daudaun ne'e mina sona litru 5 ho folin dolar 7 sentavus 85 to'o dolar 9. Antes ne'e ho folin dolar 5 sentavus 50, daudaun ne'e mina litru 2 ho folin dolar 3 sentavus 90, no litru 1 ho folin dolar 1 sentavus 35. Aleinde mina sona, manu-tolun mós sai preokupasaun konsumidór sira, tanba folin daudaun ne'e sa'e. Folin hirak ne'e posibilidade sei aumenta ba beibeik, depende ba situasaun merkadu globál no nasaun ne'ebé importa sasán mai Timor-Leste. Antes ne'e, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonomia apela ba empreza nasionál no internasionál ne'ebé durante ne'e importa sasán mai iha Timor-Leste, tenke kontinua konsiénsia ba krize ne'e no labele halo espekulasaun ba presu. Ita hotu hein polítika governu nian hodi kontrola folin sasán nesesidade bázika, liuliu mina sona ne'ebé folin sa'e maka'as iha Timor-Leste. Governu esforsu nafatin hodi rezolve problema refere, tuir lei ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Ekipa kobertura GMN.